Azul fell-awen, ansuf yes-wen. Timlilit-nneɣ ass-agi yakk d Dda Remḍan. Aslama Dda Remḍan. Allah yesselmek. Ansuf yes-k. Merḥba yes-k. Allah yesselmek, yerḥeb-ak lxir. Yid-neɣ Murad At Sada, azul a Murad. Lxir, msɣar a Sayd, azul, aslama. Aslama-inek. Yid-neɣ Lɣani n At Uzeggaɣ. Aslama-inek. Azul. Azul. Ass-agi, Dda Remḍan ad ɣ-d-yawi yiwet si teqsiḍin n Lḥaǧ Mextar At Sayd, fell-as yeɛfu yerḥem. Akken teẓram, Lḥaǧ Mextar d amusnaw ameqqran n tmurt n Leqbayel, win i yeddren di lqern wis 19. Dda Remḍan ass-agi ad ɣ-d-yawi yiwet si temsal i yexdem Lḥaǧ Mextar At Sayd. Taqsiṭ-agi ara ɣ-d-yawi ass-agi teḍra-d di Draɛ Lmizan. Draɛ Lmizan. Gar Iwaḍiyen d Draɛ Lmizan. Atan ɣur-k wawal, iha Dda Remḍan. Ikunvuki-t-id l'administrateur n Draɛ Lmizan. Ikker iruḥ, lefjer. Asmi yewweḍ ɣer lǧiha n Ayt Tudert, ad iknu s Iwaḍiyen. Yadef yiwet n tebḥirt, di Lazi, berra n taddart. Yeɛreq-as ubrid. Asmi iɛedda di tebḥirt, yufa-n dinna twala-t-id yiwet n tmeṭṭut la tettett tibḥirt. Tekker, truḥ ɣer tewwurt n txerraǧit. Tenna-yas: "Argaz, atan kecmen-aɣ tibḥirt. Kker." Ikker wergaz, yerfed tamekḥelt. Ay, yeffeɣ si tewwurt n txerraǧit, iwala lexyal. Yenna-yas: "Aha, wahi. Tibratin ǧǧiɣ deg uxxam. Ur tqeddimeḍ s uqeddam ar d temmteḍ. Ur twexxireḍ s uqeddam ar d temmteḍ." Lḥaǧ Mextar iwet garde-à-vous. Yewweḍ ɣur-s, iwala-d Lḥaǧ Mextar, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, ɛenda lḥal, ǧaram-tt i keččini." Ay, iḥewwa-t u kullec, amsalamen, yenna-yas: "Ḥun tura tedduḍ s axxam, ad tesweḍ lqahwa." Yenna-yas: "Ala, sɛiɣ ccɣel di Draɛ Lmizan." "Kker, kker," yenna-yas, "ak qqareɣ sɛiɣ ccɣel di Draɛ Lmizan, ma uɣaleɣ-d, ncallah, ad d-ɛeddiɣ ɣef uxxam-ik, ad d-ɛeddiɣ fell-ak." Argaz msalamen ruḥen, Lḥaǧ Mextar ur yembawel ara. Argaz yewweḍ armi d tawwurt n txerraǧit, iruḥ ad yekcem s axxam, iwala Lḥaǧ Mextar ur yembawel ara. "Acu akka Lḥaǧ?" Yenna-yas: "Rwaḥ, rwaḥ." Asmi yewweḍ ɣur-s, yenna-yas: "D acu a Dda Lḥaǧ?" Yenna-yas: "Seg ur tebran tlata-s fi tlata-s. Ama qedmeɣ s uqeddam, ad tebra tmeṭṭut-is. Ma wexxreɣ s uqeddam, tebra tmeṭṭut-ik." Yenṭeq-d winna, yenna-yas: "Amek ara nexdem?" Yenna-yas: "Bibb-iyi-n. Mi tesɛeddaḍ i wakal-ik, ur teḥliḍ ara." Hadi hiya. Yeɛfu Rebbi a Dda Remḍan, ihi, hadi hiya. S tmusni-s akk, d acu tenniḍ di teqsiṭ-agi d aɣ-d-iwwi Dda Remḍan? Telha, wala ar tgerrez, deg umkan-is. Deg umkan-is. Kulci s lmeɛna. Kulci s lmeɛna. Yebɣa ad aki di teqsiṭ-agi, Lḥaǧ Lmextar At Sayd yebɣa ad d-iziken belli limin d limin, yeɛni le respect n limin. Atan ini-ak-d ameslay ameggaru belli mi ṭaxreɣ lḥudud-ik, ini-as ur k-ttḥnateɣ ara. Ur k-ttḥnateɣ ara. Ini-as amek ara xedmeɣ, ini-as ihi bibb-iyi-n, mi d-tessadaḍ i wakal-ik ur teḥniḍeḍ ara.